Миигин дьиэм таһа ханна тиийдим даҕаны бүүс-бүтүннүү толору дьэдьэн уга буолааччы, аһа адьас сөмүйэ тыҥыраҕын саҕачча, олус-олус минньигэс дыргыл сыта тунуйан миэхэ иҥэн хаалааччы. Саҥа күнүм үүнээтин дьэдьэн үргүү барабын, күнү быһа үргүүбүн, киэһэ биирдэ тохтуубун, кулун сиэбит алааһыгар арыт тиийэ сылдьабын, оһохтооҕум тыатыгар хойут буһан ситээччи, үрүйэҕэ, чараҥҥа, өлгөм отун быыһыгар хойуу бөдөҥ дьэдьэни оҕо бөҕө хомуйар. Сиэги тииккэ сайылаан абыраммыт аймахтар хаһан ханна үүнэрин эндэппэккэ билэллэр, эрдэ үргэн кээспэккэ кэтэһэллэр буһарын. Быйыл арай Чакырга ааттаан баран иһэммин атын сиргэ халыйан туора күөлгэ тиийбитим, ыаҕайабын толорон дьиэбэр эрдэ киирбитим. Арыылааҕым сыһыыта ыраах эбээт өрүс нөҥүө, онно эмиэ тыынан устан тиийээччибин сороҕор. Быһаччытын эттэххэ, араас ааттаах сирдэрбэр Быһаҕаска, Күөллэйгэ, Кымырдаҕастаах алааһыгар, Буҕалаахха, Түөтэйгэ ааҕан сиппэт алаастарбар элбэх-элбэх дьэдьэним сайын кэрэ кэһиитэ сити курдук кэпсии-ипсии кыһын уурбут хаһааспын маанылааммын таһаарабын, киэргэллэрдээх кэпсээммин көппөх күөрчэх ытыйан, дьэдьэнинэн минньитэн чугас дьоммун күндүлүүбүн.